Göz çukurlarımdan dünyama fırlamış, gri gökkuşağına dönüp yüzümü, anlatmam lazımdı içimdeki yüzünü. Sensizliği tenha bir köşede büyük bir çığlıkla vurdular. Herkes gürültülüydü. Ölü ozanlardan aksak adımlarla ayak sesleri yükseliyordu. Ben duymuştum daha önce, yıllar önce. Sükutumuzu bozuyordu bu kanamalar. Tüm tuşlarına bastığımız piyanolar. Ve başımızı kaldırıp çamura çalan gökyüzüne küfürler yağdırıyorduk. Kalbini kırıyorduk bu canların bir kuş masalıyla. Avuçlarımızdan fırlayan sert bir taşla. Serçeler. Ölüyordu. Ölüyorlar diye üzülüyordu. Halbuki çok ölüm görüyor ve umursamıyorduk. Gecenin o iri, o büyük, parlak gözleri tüm şehri ateşe veriyordu. Bir tepenin önceki aşkına aldanıp şehri izliyor ve salyalı azgın dudaklarımızı birbirine değiriyor, kendi yangınımızı körüklüyorduk. Yanan ölümler bizi ürkütmüyordu. Sızı veriyorduk sadece, mazeretsizce. Tepenin yalanlarından bıkıp aynı anda aynı düşü paylaşma ihtimalini daha önce hiç yaşanmamış bir aşk aradık. Gözlerimiz bize oyunlar oynadı. Evvel ve zaman önce yollara düşüp gördüklerimizi hiçe sayıp unutmaya çalıştık. Önce yanan şehri, ölümleri, o mavi tepeyi, sonra da birbirimizi. Hiç bitmeyen güzel bir şarkıydı. Yok olmuşçasına bir boşluğun içindeydik sevgili. Cennet ve cehennem hiç yokmuş gibi. Tüm zamanlar bizimmiş gibi. Aynı kitabı okumayı, aynı pis bardaktan çay içmeyi, sevişmeyi, sararmış gözü yaşlı yaprakları, yitirdiğimiz her şeyi. İçinden mavi nergisler yeşerdi. Dindi içindeki yeşil. Karanlık bir ormana hapsettin beni. Her şey o kadar gerçekti ki. Kaç düş kurdum bilmiyorum. Kaç kez güldün sen. Ve ben senden habersiz kaç kez ağladım. Deniz mavisi düşler.